АллахӀан бу хастам. Марша догӀийла шу «Ийманан хьоста» цӀе йолчу передаче. Марша догӀийла шу шена чохь ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш, шайтӀанаш дӀадоьхкуш долчу батте. Декъал хила шу, могуш долуш, хӀокху батте кхачарна. ВаллахӀи, валлахӀи, хӀокху мархин батте кхачар ниӀмат ма ду. Хастам бе АллахӀан, деха Цуьнга жоьжахатин цӀарах шаьш хьалха дитинчарах хилийтар. Хастам бе АллахӀан, ялсамане езачун уггаре дика хан ю хӀара. Къийсалуш АллахӀан къинхетаме кхача сихо е. АллахӀан жоьжахатах хьалха буьтуш нах бу хьуна. ХӀай дика дан луург, тӀеверза диканна, хӀай вон дан луург, вухавала вочух. ВаллахӀи, мархин бутт ниӀмат ма ду, ялсамане ма ю, жоьжахатан дуьхьало ма ю. Декъал хила шу, АллахӀан лиъна-кх шу хан яьххина хӀокху мархин батте даха. АллахӀа шуна лур ду-кх кхана догӀун долчу къематдийнахь шу декъалден дерг. Вайгара и къобал хилахь, Райян неӀарехь цхьаьнакхетар ду вай.